Tere, minu nimi on Hendrik Punso ja sa oled sattunud vaatama või kuulama minu podcasti uut seeria osa rubriiki nimega Rattavärk, kus ma siis räägin erinevate rattategelinskitega erinevatel rattateemadel. Tänaseks külaliseks on Martin Laas otse Austraaliast, kes on juba hooaja esimese starti teinud ja räägimegi tema üleminekust Poorast Astanasse. Läks juba! No nii, härra Laas, Poora ridadest vahetunud ruttu kiirelt Astana särki. Räägi, mis tunne on? Mõnus. Mis tunne on? Ei, tunne on samasugune. Samasugune rattur edasi, selles mõttes ei ole midagi. Tunne ei ole muutunud. Kas oli kahju ka Poorast lahkuda? Mõnes mõttes ikka kahju. Mingi asi saab läbi ja mingi uus asi hakkab, et selles mõttes ikka oli palju, ütleme, taustajõud oli palju Eestis, kus oli nagu selle võrra ainult mugava oli Poras. Tõi. Aga nagu kokkuvõttes ma arvan, et see ei ole nagu halb. Kuidas kõik värgid särgid ratas, ma ei tea, varustus värki särki siia maa nii tundub? Hea, ma ei kurda küll millegi üle, aga et, ratas ise on hea, riided on väga head. Ja muud asjad on, ma ei tea, ma ei varustu seda külma väga, ei kurda seda timis jää, et ei ole midagi, aga eks alati see millegi nii-öelda nurised, aga nagu üks Poorast osad isegi nurised spesialistule, nii et alati ei põhjuse pidata, aga ma ei ole ühtegi põhjuse leidnud, et mulle kõik väga jää. Et... No, sina oled igastades jõudnud omadega nüüd Austraalias Tour Down Under ja tegelikult sul on juba üks võistlus nagu seljad, aga ametlikult hooaeg on avatud. Schwalbe Classic 51. koht, sinu kommentaar palun. Okei, okay, tegelikult võib siit saates. Ei, enesetunde poolest oli tegelikult okei siit, aga ma lihtsalt ise rikkusin natuke selle asja kaks ringina lõppu ära, et ma jäin natuke kehva positsiooni ka kui ühes kurvis, kus ma pidin nii-öelda abimeest taha, kes lasid jala sirgu, et ma kaotsin selle kiirust nii-öelda. Et oleks ma olnud vasaku äärasemal paremas ääres, siis ilmselt seda viga ei oleks tulnud. Et siis oleks nagu ilmselt õnnestunud finissika teha. Aga seal ma lihtsalt kaotsin positsiooni ja kiiresti, siis nagu seal ei olnud võimalik ette enam tulla. Ma olingi 50 ja sinna ma jäin ka põhimõtteliselt, et nagu kõik. Aga kas see Schwalbe Classic on põhimõtteliselt nagu soojendusvõistlus ja seda ei võetagi väga tõsiselt või see on ikkagi nagu päris võistlus? Ei, see oli ikkagi päris võistlus, mul tulid ikkagi suht eluvatid seal praegu, et okei, päris eluvatid ei tund, aga nagu tunnega sõitsime 50 kilti siin linna ringil, et see ei ole väga lihtne, ma arvan. Et see on siuke tõudsi võistlus pole, aga kõik tipsprinterid on kohal, top 10 on ainult tipsprinterid. Mis vatid tulid siis? Kõrge taseme. Mul tulid kuskil äkki 300 vist oli AVG vatt, ma arust. Nice, ikka korralik. Kuidas... Korralik kriteerium, jah. Kuidas Tour Down Under, mis profiilid ja asjad seal üldse lubavad see aasta teha? Kaks korda tahaks sprintida, et siis see oleks nagu reaalne tundub. See aasta on profiili natuke raskemalt, kui need on, kui 20 oli, kui ma sõitsin, et siis oli nagu sprintietappid olid moorast, olid ikkagi siledad, üks etappist oli mingi väikse põntsugusel, aga nagu muidu oli suht koht ikkagi sile sprintietapp. Aga nüüd on kõik etappid ikkagi üles alla ja mingite nukkidega, et üks sprint, kus on sile nii-öelda, et seal on ka neli ringi ja seal on tegelikult 40 tõusses, mis lõpus on, mis tekki 26-7% sellest. Ja teine sprint on ka siuk, et viimased 3 kilt nüüdast mägeraud ja viimased 500 meetri on siuk nagu ikka tuntav ja raskane, et see ei ole midagi kerget. Et semmast, et täiesti tavalisi klassikasi sileda ma sprintis aasta siin ei ole, et, aga ma arvan, et kaks korda saab ikka proovida, jah. Kas sa oledki enda meeskonna sprinter või seal on veel mehi? Ma ausalt öeldes ei tunne ei, neid mehi väga. Ma olengi.
siin olen mina jah , mind on noor venelane , see Gleb Sirtse . ta on ka nii-öelda tiimis tennisprinter meil . ja kas ta siukseid sõidab ka? poolkiired mehi on siin veel natukene , aga ei , siin olen ma ainuke nii-öelda , et siin ma olen üksi sprinter . Davai , davai , no siis on vähemalt midagi oodata , midagi vaadata . sul ongi seal juba õhtu käes , eks ole . väike uni ja siis hakkab pool startima seitse . järgmine päev . 24 tunni stardin , homme on proloog , 5 kilti , hakkab õhtu 6-st esimene , et selles mõttes on pikalt ootamist . terve päev vaja ära passida . Aga räägime sellest , et mis värk Cavendishiga on , kas ta on siis tiimis ametlikult nüüd juba jah ? ei , ametlikult ta kindlasti pole ja kui me siia reisisime , siis ma uurisin ka selle kohta tiimi selle TS-i käest , mis seis temaga lõpuks on , siis ta ütles ka , et tema teada ja allkirja kuskil ei ole , ta ei tea ka , mis seis temaga on . Ah, okei, sest ma nägin lihtsalt seda pilti kuskil Hispaanias laagris , kus ta oli Astana auto peale minemas või midagi siukest , nii et pinge jah , on veel õhus . ma nägin ka seda , ma nägin ka seda pilti eile või üleeile , jah . pinge on ikka õhus , jah , aga reaalsuses ma ei oska seda ausalt vastata , kas ta on alla kirjutanud või ei ole , kas tuleb või ei tule . aga Davai , tõenäosus on suur , jah . davai . aga kas sul on juba selle aasta mingisugune võistluskalender nagu suures pildis peas ja suur peas teada ja suurtuuridega ka mingisugune kindlus või kuidas sellega on ? Suurtuuridega ma ei tea , seda ma tean , et Siret me seda kindlasti . ja edasised suurtuurid ma ei oska sulle hetkel vastata . ma tean oma plaani kuni Rubeeni . põhimõtteliselt pärast on ka paar tuuri , mida ma tean , kus ma nagu tõenäoliselt sõidan , et see sõltub kõik hooaja esimesest poolest ka . aga kuni Rubeeni on mul paigas jah plaan , kui kõik läheb nii , nagu peaks minema . kui mingeid vigastusi või haigusi ja mis iganes asju ei ole . Davai , mis sul endal on selle aasta eesmärk siis või ütleme , esimese poole eesmärk vähemalt , mis võistlused sa nagu erilise valmistuse alla võtad ? ega mul siin väga palju siukseid , siukseid sõite ei ole , kus mingi eriline valmistus oleks , et mul on peale Austraaliat tuleb nüüd Omaani tuur ja siis on juba kõik Belgia klassikud , et eks ma nende jaoks valmistun , et seal on nagu , eks näis , mis seal teha õnnestub Belgias . sihuke suht klassikut toetab veel sinu poole . okei. Kuidas üldse siis meeskonnaga selles mõttes muidu rahul oled , et ma mõtlen siis nagu võistkonnakaaslastega ja selle koha pealt ? Mulle meeldib siin , mul ei ole praegu küll ühtegi nagu mingit halba emotsiooni või siukest nagu , et kõik on nagu chill ja võib-olla on seda kindlasti chillim on , kui nagu nii-öelda Poras oli , et seal oli asi mingis mõttes nagu rohkem paigas nagu , et mingi struktuuri ja organisatsiooni ja selle poolest nagu , et midagi nagu kehvasti pole , aga siin nagu käivad asjad vahepeal natuke teistmoodi kui Poras käisid , et seda ongi nagu , oli huvitav näha nagu , et kuidas teistmoodi asjad toimivad . aga siin on nii-öelda natukene nii-öelda pressure'it või siukest nagu , ma ise nagu tunnetan seda vähem , et seda kindlasti on . ma tean ka , et täna eelmisel aastal on siin rohkem seda pressure'it nagu eelmine aasta Astana väga ei õnnestunud , et . aga nagu selles mõttes on nagu õhk on natuke vabam jah , mu arust nagu . Kas sa Vinokuroviga oled ise ka kokku puutunud ja suhelnud ? ja laagris , detsembri laagris ma nägin teda , ta oli seal põhimõtteliselt terve laager kohal , et seal ma paar sõna temaga vahetasin . mis sõnad need olid ? esimene sõnakord ma ei mäletagi esimest sõna , põhimõtteliselt oli tere ja kuidas läheb ja blablabla bla, bla. Ja üks hommik sain natuke pistiossi ka juba . Läksin , meil oli vereproov üks hommik . Läksin , kas äkki staffil oli 7-8 ja ratturid läksid 8-9 nagu . ma märkasin too päev 6:30 üles juba . ja siis ma läksin ka 7 sinna , et siis ma lähen , läksin pärast jalutama nagu nii-öelda randa veits . ja siis ma läksin 7 sinna ja siis tegin testi ära ja siis ütlesin , noh , käisid , andsid üksi salaja proovi ära , nüüd on tagasi sõitja enam-vähem .
siis me seal natuke vestlesime , aga ei , rohkemat aga ei rääkinud , aga jah . okei, kuule, vinge. soovisime Merry Christmas ja kõik . Normaalne. Kuule, ma ei tea, ma sind ei hoia rohkem kinni. Väga meeldiva intervjuu eest tänan sind ja siis kõike head võistlustel ja äkki me siis räägime veel. Suur tänu .